Te āhua nei e pai ana ki te rōpū Mana me te rōpū Torangapū Māori kia mahi tahi rāua. Koirā te ngako o ngā kōrero i puta ake i te hui tatau pounamu i tū inapō i Rotorua. Hei tā ētahi, ki te kore ngā rōpū e rua nei e mahi tahi, ko te rōpū Reipa ka whai hua i te kōwhiringa pōti o te motu. Kua whakatakotoria te peka oriwa e te Pāti Mana ki mua i te aroaro o te Pāti Māori, te hīkoi tuatahi kia kore ai ngā pāti e rua e pakanga ki a rāua anō kia mate. Kai te mōhio tātou te, mehemea kai te pakanga tonu, kai te mōhio au he aha te mahi. Kei te, kei te hoki ngā, ngā tangata, ngā mema i roto i te Rōpū Labour ki ngā turu Māori. I tohua a Willie Jackson hei kaiwhiriwhiri mō Mana. Inapō ka tae atu ia ki Rotorua ki te hui tahi me ngā mana o te Pāti Māori. E tika ana mō, mō mātou ki te, ki te hui, ā, i te mea kei te mōhio he nui ngā tūmanako, nē, mai tō tātou iwi. Tokotoru ngā kanohi nō te Pāti Māori, ko Pem Bird, Ken Mea me Te Ōrohi Paul. Ko te mea kei karekau rawa i tōtōia mai ngā kūrakuraku, ngā mamaetanga o inanihi nei, ko te wairua o te hui he mahana. Ā te Rātapu ka hui te Kaunihera Matua o te Pāti Māori ki te wānanga i ngā tono e rua a Mana. Ki te mahi ngātahi i runga ētahi whakariterite, ētahi tikanga, ā, whakareo mō te whāki ērā i tēnei wā. Engari ehara tēnei i te kaupapa hou mō tētehi whakaaetanga i waenganui i ngā rōpū e rua. I te tīmatanga o tēnei tau, ka waihangahia e Pem Bird rāua ko Matt McCarten i tēnei whakaaetanga, kāore i roa i muri mai ka tīmata te whiu kōrero mō tana whatinga. Heoi ko te pātai ināianei, he aha te hua hou ka puta i tētehi whakaaetanga? Tētahi ringaringa ōna ko te rongomau. me te tono, āe, e kē ki te wā kia mahi ngātahi ai, kia honohono ngā pāti Māori me Mana. Tērā atu ringa, ana, ko te whakawhiu, ko te, ko te whakahāwea. He kotahi wiki me te haurua te wā kei te Pāti Māori ki te āta wherawhera i te tono a Mana, wai ka mōhio mēnā ka hou te rongo. Roihana Nuri, Te Karere.